Remember that the prayer of the disciples was corrected. Don't pray for an increased faith. Pray for faith. Don't pray for an increased faith. Pray for faith. Into oyidingayo ayilokholo olukhulu. Udinga nje ukholo qha. Uba unoba nokholo qha, zonke izinto zinakho ukwenzeka kokholwayo. Umfundisi uVuba, umntana waphaa eNgqushwa, ngenye imini uthi xa echaza ukholo uthi luyi-enabler. Ukholo luyi-enabler, lulo olwenza izinto zibekho, izinto ezingekhoyo. Ukholo luyazi-enable, luzenza possible izinto. Uthi ke xa echaza le nto uthi phaa kokwabo eNgqushwa akho airport. Umntana omkhulwa wakhe ubuza umkhulwa wakhe uba ungakanani uThixo. Uthi umkhulwa wakhe akamphendula lo mntana, waske wamthatha ngenye imini esiya eMonti, wahamba naye wabheka naye eMonti. Uthi xa efika phaa eMonti waya naye phaa e-airport. Phaya kulaa airport yaseMonti kuthiwa yiKing Park, kukho indawo ekunyukwa kuyo iziteps, ufike phaa phezulu kukho iMark and Bean. Uthi wathi xa ephaya wambonisa ipleyini emileyo phaa, wathi ogqiba wabuza kulo mntanakhe uba ingakanani laa pleyini. Uthi wathi xa emphendula, "It's huge, Tata, it's very huge." Uthi emveni koko bayotya apha eMark and Bean, bahlala phantsi batya. Uthi abantu xa begqiba ukutya waphuma naye apha e-airport, wathatha le ndlela ibheka edolophini eMonti. Uthi wathi xa esehla kulaa ndlela ebheka kulaa bridge ekuthiwa siSteve Biko Bridge, uthi wabona ipleyini esemafini. Uthi wamisa umkhulwa wakhe, wayikhupha le ntwana, wathi kuyo, "How big is that plane?" Uthi yathi le ntwana, "So small, Tata, it is so small." Uthi wangena emotweni, wathi kuyo, "Uyabona ke mntanam, noThixo uyaxhomekeka uba undawunina kuye, ngoba xa usondele kuThixo, xa uThixo esecaleni kwakho, uyakubona ubukhulu bakhe. Kodwa wobhekela kuThixo, uThixo uba ngathi into encinane." So ukholo, Gildas, yi-enabler yokubona okokuba ukuze ukwazi ubona uThixo okungakanani ebomini bakho, into ayidingayo lukholo. Yikho iyunifomu yegilda izokunceda, imirhuma izokunceda, uba ukuhlabela nokushumayela kule cawa akuzokunceda ungenalo ukholo, ungenalukholo. Into edingekayo lukholo qha. So ndicela sigoduke, sithandazele uThixo uba ncede Thixo kulo nyaka ndingabi yigilda eyaziwa ngokuhlabelela kule cawa, sister, ndingenakholo. Ndingabi yigilda eyaziwa ngokutyhala apha ecawa, ndingenakholo. Ndingabi yigilda e-ever present, andinayo no-absent, kodwa into endingenayo lukholo. Ncede Thixo. Futhi andifuni ikholo olukhulu, luza kwanela noba lungangokhozo lemustard, ngoba ngalo ndizawukwazi ukwenza izinto ezinkulu, ndizawukwazi ukwenza izinto. Thixo makanisikelele, Thixo makanigcine, Thixo makabe kunye nani ngoku nangonaphakade. Amen. Cela singa.